Grænmeti. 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 Lækna. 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 Deyja. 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 Þörf. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Bæði. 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 Fangelsi. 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 Skýjað. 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 Busta. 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 Grænmeti. Grænmeti. Lækna. Lækna. Deyja. Deyja. Þörf. Þörf. Horfa á. Horfa á. Bæði. Bæði. Fangelsi. Fangelsi. Skýjað. Skýjað. Busta. Busta. Íþrótt. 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 Sulta. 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 Keira. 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 Út. Út. Út.
Út. Verksmiði. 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 Póstur. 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 Skref. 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 Blæs. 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 Sapna. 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 Reiðufé. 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 Íþrótt. Íþrótt. Sulta. Sulta. Keyra. Keyra. Út. Út. Verksmiði. Verksmiði. Póstur. Póstur. Skref. Skref. Blæs. Blæs. Safna. Safna. Reiðufé. Reiðufé. Falleg. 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 Skæri. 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 Ljón. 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 Íþróttir. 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 Neðst. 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 Súr. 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 Elskan. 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 Líkami. Líkami.
Líkami. Líkami. Hjálp. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Falleg. Falleg. Skæri. Skæri. Ljón. Ljón. Íþróttir. Íþróttir. Neðst. Neðst. Súr. Súr. Elskan. Elskan. Líkami. Líkami. Hjálp. Hjálp. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Þykkt. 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 Skrifa. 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 Hníf. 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 Gráta. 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 Þurrt. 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 Kaldur. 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 Skilaboð. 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 Bjóða. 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 Fjarverandi. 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 Hlátur. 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 Þykkt. Þykkt. Skrifa. Skrifa. Hníf.
Nýf. Gráta. Gráta. Þurrt. Þurrt. Kaldur. Kaldur. Skilaboð. Skilaboð. Bjóða. Bjóða. Fjarverandi. Fjarverandi. Hlátur. Hlátur. Þvo. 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 Flugvél. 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 Leyndarmál. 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 Hrísgrjón. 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 Hestur. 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 Fótbolta. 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 Föt. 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 Refur. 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 Sokkar. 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 Benda. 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 Þvo. Þvo. Flugvél. Flugvél. Leyndarmál. Leyndarmál. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hestur. Hestur. Fótbolta. Fótbolta. Föt. Föt. Refur. Refur. Sokkar. Sokkar. Benda. Benda.
Nota. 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 Sigur. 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 Matur. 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 Lögreglumaður. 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 Minni. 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 Krít. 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 Lím. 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 Atkvæði. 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 Veikur. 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 Frændi. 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 Nota. Nota. Sigur. Sigur. Matur. Matur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Minni. Minni. Krít. Krít. Lím. Lím. Atkvæði. Atkvæði. Veikur. Veikur. Frændi. Frændi. Þyrstur. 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 Rétt. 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 Nommi. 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 Sova. Sova. Sova.
Sova. Máltíð. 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 Gefa. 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 Erfitt. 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 Yfir. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Örlög. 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 Þyrstur. Þyrstur. Rétt. Rétt. Nammi. Nammi. Sofa. Sofa. Máltíð. Máltíð. Gefa. Gefa. Erfitt. Erfitt. Yfir. Yfir. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Örlög. Örlög. Kvöldmatur. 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 Selja. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Dóttir. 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 Ungfrú. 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 Litur. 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 Dans. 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 Sjá. Sjá.
Sjá. Sjá. Ódýr. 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 Fyrirgefðu. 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 Kvöldmatur. Kvöldmatur. Selja. Selja. Íkring. Íkring. Dóttir. Dóttir. Ungfrú. Ungfrú. Litur. Litur. Þans. Þans. Sjá. Sjá. Ódýr. Ódýr. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Giftast. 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 Fara. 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 Diskur. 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 Geitur. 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 Kvíld. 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 Gult. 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 Lágt. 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 Skófur. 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 Höggva. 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 Hreint. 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 Giftast. Giftast. Fara. Fara. Diskur.
Fiskur. Geitur. Geitur. Hvíld. Hvíld. Gult. Gult. Lágt. Lágt. Skófur. Skófur. Höggva. Höggva. Hreint. Hreint. Glóm. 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 Hoppa. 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 Draumur. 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 Hundur. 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 Rakvél. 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 Stigi. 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 Kjúklingur. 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 Sprengju. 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 Hava. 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 Mus. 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 Glóm. Glóm. Hoppa. Hoppa. Draumur. Draumur. Hundur. Hundur. Rakvél. Rakvél. Stigi. Stigi. Kjúklingur. Kjúklingur. Sprengju. Sprengju. Hafa. Hafa. Mús. Mús.
Skór. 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 Spyrja. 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 Gelta. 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 Hringja. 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 Veiði. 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 Halda. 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 Hringur. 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 Skrifborð. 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 Skirtu. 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 Köttur. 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 Skór. Skór. Spyrja. Spyrja. Gelta. Gelta. Hringja. Hringja. Veiði. Veiði. Halda. Halda. Hringur. Hringur. Skrifborð. Skrifborð. Skirtu. Skirtu. Köttur. Köttur. Koma. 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 Auðvelt. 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 Jakka. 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 Reiður. Reiður. Reiður.
Reiður. Fiskur. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Snúa. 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 Gafal. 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 Elda. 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 Grár. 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 Koma. Koma. Auðvelt. Auðvelt. Jakka. Jakka. Reiður. Reiður. Fiskur. Fiskur. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Snúa. Snúa. Gafal. Gafal. Elda. Elda. Grár. Grár. Fótur. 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 Sterkur. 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 Yfirmaður. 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 Niður. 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 Samloka. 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 Þumalfingur. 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 Fá. Fá.
Fá. Fá. Önd. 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 Athuga. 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 Fótur. Fótur. Sterkur. Sterkur. Yfirmaður. Yfirmaður. Niður. Niður. Samloka. Samloka. Þumalfingur. Þumalfingur. Fá. Fá. Önd. Önd. Athuga. Athuga. Lítið. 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 Leika. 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 Bros. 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 Tönn. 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 Fingur. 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 Með. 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 Vöðva. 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 Gera. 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 Rannsók. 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 Fullur. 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 Lítið. Lítið. Leika. Leika. Bros.
Brosh. Tön. Tön. Finkur. Finkur. Með. Með. Vöðva. Vöðva. Gera. Gera. Rannsók. Rannsók. Fullur. Fullur. Tannlæknir. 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 Læsa. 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 Munni. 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 Mjólk. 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 Baka. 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 Dýrst. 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 Afsökun. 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 Fylgja. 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 Froskur. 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 Hár. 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 Tannlæknir. Tannlæknir. Læsa. Læsa. Munni. Munni. Mjólk. Mjólk. Baka. Baka. Dýrst. Dýrst. Afsökun. Afsökun. Fylgja. Fylgja. Froskur. Froskur. Hár. Hár.
Kennslustofunni. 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 Ljúga. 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 Bein. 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 Era. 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 Blöytur. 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 Stutt. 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 Þunnt. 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 Ein. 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 Hrópa. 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 Sonur. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Ljúga. Ljúga. Bein. Bein. Era. Era. Blöytur. Blöytur. Stutt. Stutt. Þunnt. Þunnt. Ein. Ein. Hrópa. Hrópa. Sonur. Sonur. Standa. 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 Pole. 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 Fitla. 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 Mjög. Mjög. Mjög.
Mjög. Drepa. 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 Á. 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 Flugtreka. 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 Hæð. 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 Grípa. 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 Heimsækja. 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 Standa. Standa. Pólu. Pólu. Fylla. Fylla. Mjög. Mjög. Drepa. Drepa. Á. Á. Flugtreka. Flugtreka. Hæð. Hæð. Grípa. Grípa. Heimsækja. Heimsækja. Kvenkyns. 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 Reykur. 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 Veður. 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 Steikja. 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 Hætt. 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 Flytja. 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 Dapur. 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 Stort. Stort.
Stort. Stort. Levandi. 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 Grænn. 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 Kvenkyns. Kvenkyns. Reykur. Reykur. Veður. Veður. Steikja. Steikja. Hætt. Hætt. Flytja. Flytja. Dapur. Dapur. Stort. Stort. Lifandi. Lifandi. Grænn. Grænn. Illa. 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 Hugrakkur. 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 Blár. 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 Kýr. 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 Hlusta. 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 Stóraðir. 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 Reynsa. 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 Hratt. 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 Drykkur. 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 Svaraðu. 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 Illa. Illa. Hugrakkur. Hugrakkur. Blár.
Blár. Kýr. Kýr. Hlusta. Hlusta. Stóraðir. Stóraðir. Hreinsa. Hreinsa. Hratt. Hratt. Drykkur. Drykkur. Svaraðu. Svaraðu. Högg. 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 Klæðast. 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 Skál. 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 Mynd. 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 Velja. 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 Saman. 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 Fiðrildi. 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 Telja. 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 Fluga. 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 Veit. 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 Högg. Högg. Klæðast. Klæðast. Skál. Skál. Mynd. Mynd. Velja. Velja. Saman. Saman. Fiðrildi. Fiðrildi. Telja. Telja. Fluga. Fluga. Veit. Veit.
Frábært. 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 Mikið. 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 Sitja. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Brjóta. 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 Segja. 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 Dyrnar. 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 Brút. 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 Skilja. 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 Hlaupa. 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 Frábært. Frábært. Mikið. Mikið. Sitja. Sitja. Eins og. Eins og. Brjóta. Brjóta. Segja. Segja. Dyrnar. Dyrnar. Brút. Brút. Skilja. Skilja. Hlaupa. Hlaupa. Kenna. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Ljótt. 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 Vatn. Vatn. Vatn.
Vatn. Fíl. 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 Brjósti. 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 Plak. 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 Pennaveski. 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 Ótti. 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 Hádegismatur. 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 Kenna. Kenna. Líta út. Líta út. Ljótt. Ljótt. Vatn. Vatn. Fíl. Fíl. Brjósti. Brjósti. Plak. Plak. Pennaveski. Pennaveski. Ótti. Ótti. Hádegismatur. Hádegismatur. Háls. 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 Ást. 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 Svangur. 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 Faðir. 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 Kanína. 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 Stöðva. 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 Tilstaðar. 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 Falla. Falla.
Falla. Falla. Synda. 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 Stól. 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 Háls. Háls. Ást. Ást. Svangur. Svangur. Faðir. Faðir. Kanína. Kanína. Stöðva. Stöðva. Tilstaðar. Tilstaðar. Falla. Falla. Synda. Synda. Stól. Stól. Lof. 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 Tvöl. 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 Slæmt. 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 Sjóða. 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 Sætur. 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 Segðu. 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 Öxl. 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 Buxur. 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 Gleði. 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 Pipar. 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 Lof. Lof. Tvöl. Tvöl. Slæmt.
Slæmt. Sjóða. Sjóða. Sætur. Sætur. Segðu. Segðu. Öxl. Öxl. Buxur. Buxur. Gleði. Gleði. Pipar. Pipar. Vilt. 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 Breyting. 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 Snákur. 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 Ganga. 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 Mark. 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 Fast. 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 Taka. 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 Para. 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 Sykur. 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 Takk. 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 Vilt. Vilt. Breyting. Breyting. Snákur. Snákur. Ganga. Ganga. Mark. Mark. Fest. Fest. Taka. Taka. Bara. Bara. Sykur. Sykur. Takk. Takk.
Bók. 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 Armur. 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 Kaupa. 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 Tá. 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 Porca. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Hönd. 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 Taska. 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 Höfðingja. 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 Umferð. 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 Bók. Bók. Armur. Armur. Kaupa. Kaupa. Tá. Tá. Borga. Borga. Fara framhjá. Fara framhjá. Hönd. Hönd. Taska. Taska. Höfðingja. Höfðingja. Umferð. Umferð. Fátækur. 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 Par. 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 Strand. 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 Nef. Nef. Nef.
Nef. Skifta. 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 Starf. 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 Njóta. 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 Stemma. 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 Höfrungur. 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 Villtur. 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 Fátækur. Fátækur. Par. Par. Strönd. Strönd. Nef. Nef. Skipta. Skipta. Starf. Starf. Njóta. Njóta. Stemma. Stemma. Höfrungur. Höfrungur. Villtur. Villtur. Stór. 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 Ert. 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 Svínakjöt. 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 Minnisbók. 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 Skjaldbaka. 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 Gamall. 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 Nú. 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 Syngja. Syngja.
Syngja. Syngja. Stjóri. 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 Pinta. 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 Stór. Stór. Ert. Ert. Svínakjöt. Svínakjöt. Minnisbók. Minnisbók. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Gamall. Gamall. Nú. Nú. Syngja. Syngja. Stjóri. Stjóri. Pinta. Pinta. Björn. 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 Öga. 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 Stolt. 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 Garður. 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 Hugsa. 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 Fjölskylda. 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 Bitur. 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 Ömmu. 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 Maga. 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 Nautakjöt. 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 Björn. Björn. Öga. Öga. Stolt.
Stolt. Garður. Garður. Hugsa. Hugsa. Fjölskylda. Fjölskylda. Bitur. Bitur. Ömmu. Ömmu. Maga. Maga. Nautakjöt. Nautakjöt. Klukka. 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 Áætlun. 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 Blása. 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 Örn. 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 Borða. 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 Bera. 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 Teningar. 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 Eftir. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Reyna. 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 Klukka. Klukka. Áætlun. Áætlun. Blása. Blása. Örn. Örn. Borða. Borða. Bera. Bera. Teningar. Teningar. Eftir. Eftir. Á bak við. Á bak við. Reyna. Reyna.
Teikna. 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 Langt. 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 Svartur. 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 Nemandi. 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 Andlit. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Mynd. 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 Þein. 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 Senda. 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 Mála. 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 Teikna. Teikna. Langt. Langt. Svartur. Svartur. Nemandi. Nemandi. Andlit. Andlit. Aftur á bak. Aftur á bak. Mynd. Mynd. Þein. Þein. Senda. Senda. Mála. Mála. Byðja. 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 Morgunmat. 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 Strokleður. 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 Etja. Etja. Etja.
Etja. Læknir. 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 Ungur. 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 Klientur. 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 Nie. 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 Launa. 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 Fljótur. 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 Biðja. Biðja. Morgunmat. Morgunmat. Strokleður. Strokleður. Etja. Etja. Læknir. Læknir. Ungur. Ungur. Klientur. Klientur. Né. Né. Lána. Lána. Fljótur. Fljótur. Eldhús. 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 Reiðhjól. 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 Vaxa. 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 Hægur. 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 Svín. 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 Setja. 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 Ferðast. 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 Olboa. Olboa.
Olboa. Olboa. Stígvél. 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 Hattur. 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 Eldrús. Eldrús. Reiðhjól. Reiðhjól. Vaxa. Vaxa. Hægur. Hægur. Svín. Svín. Setja. Setja. Ferðast. Ferðast. Olboa. Olboa. Stígvél. Stígvél. Hattur. Hattur. Sína. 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 Traga. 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 Foreldrar. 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 Óhreint. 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 Vinnur. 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 Áður. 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 Brú. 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 Próf. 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 Áhyggjur. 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 Kennari. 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 Sína. Sína. Draga. Draga. Foreldrar.
Foreldrar. Óhreint. Óhreint. Vinnur. Vinnur. Áður. Áður. Brú. Brú. Próf. Próf. Áhyggjur. Áhyggjur. Kennari. Kennari. Von. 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 Lexia. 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 Kalt. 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 Äpple. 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 Gott. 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 Dalur. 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 Manna. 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 Móðir. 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 Turn. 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 Brjálaður. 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 Von. Von. Lexia. Lexia. Kalt. Kalt. Äpli. Äpli. Gott. Gott. Dalur. Dalur. Manna. Manna. Móðir. Móðir. Turn. Turn. Brjálaður. Brjálaður.
Lesa. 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 Aftur. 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 Bíddu. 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 Læra. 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 Brauð. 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 Klára. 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 Blóð. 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 Húð. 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 Verður. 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 Fjólublátt. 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 Lesa. Lesa. Aftur. Aftur. Bíddu. Bíddu. Læra. Læra. Brauð. Brauð. Klára. Klára. Blóð. Blóð. Húð. Húð. Verður. Verður. Fjólublátt. Fjólublátt. Finna. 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 Franka. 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 Leva. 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 Ita. Ita. Ita.
Itta. I. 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 Hata. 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 Tala. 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 Möir. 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 Kartöflu. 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 Skera. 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 Finna. Finna. Franka. Franka. Leva. Leva. Ita. Ita. I. I. Hata. Hata. Tala. Tala. Möir. Möir. Kartöflu. Kartöflu. Skera. Skera.